Selamanya diberkati Tuhan. Semakin bersatu hatilah kalian yang berdua ya, saling mengasihi, saling memperjuangkan apa yang dikerjakan biar berhasil beruntung ya kan. Biarlah Tuhan yang memberkati. Jadi hari ini kami memberikan hanya sekedar kado, bukan besar ya, tetapi lihatlah nilainya. Kami bersuka cita dari jauh, ada dari Medan ini baumu, ada dari Madinah, ada dari Siantar Dairi, ada dari Batam ini. Jadi kami bersuka cita melihat pernikahan ini hari ini, biarlah Tuhan memberkati ya. Amin. Menerima pemberkatan nikah dari gereja. Firman Tuhan tadi berkata, apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak bisa diceraikan oleh manusia kecuali melalui kematian. Diho baru, diho helang. Molo adong ete hatabata mandok, somaho di haposo. Jadi mulai hari ini, baru kami tripena. Kamu bukan lagi anak gadis, tapi sudah menjadi naik jabatanmu, sudah menjadi istri. Pangidon nami tuho baru. Asa tadaho boru situ morang, tadaho boru ni raja boru, marpangidion mahami nion bapam, udam, do saluhutna kana torop. Nunga berjuhian ho, maradopon bapa do tomak. Mulai sadarion, lebih berjumah ho tu masuk semua Tuhan. Ibigi horo nakinahin hati Jamita ini. Jamita berkata tadi ada orang parumayan tidak cocok dengan menantunya. Tetapi saya percaya Boru situ orang, mulai sadarion, ikon bantahon mudai, ikon boy do cocoko, tu si matuam, sarupahon mai boru, tu makmu, asanya ha, asa marlaba hami, akababaudam, akapamil mison, berjudo habe boru situ orangi, apalagi ho boru dipadita ho, uri dipadita ho, las dorong hanami, aman tahe. Adong naleleng na, adong ni paimana, hatop, adong ni hujok na, nyon, buru. Ngay jaloho nakin takas. Ya? Pamas-masuan siya Tuhan ni. Tangyang nami sa luhut na diho boru. Maranak marboru maho, haduan tujuan niya riyon. Ito tangyang nami diho boru. Dohot ohela. Mungkin, kita daho boru nami on. Godang doha kurangan no. Ikon maklum doho, ajar-ajari. Molo hidup sonari selamat berbahagia, iya. Tetapi saya berkata selamat menghadapi tantangan baru. Apa arti pernikahan sebenarnya? Banyak orang berkata aku mau menikah mencari kebahagiaan. Salah saya katakan. Tetapi arti pernikahan ialah memberi kebahagiaan. Leam bahagia tu helakon, langsung ni peho hela. Leam bahagia tu borukon. Asa keluarga na rumah tangga na berbahagia hamu. Tu songani maharoham tu akatu si gultom marga situ morak katolop na lolo idokon hala maho wah mulate ma Tuhan nunga berumah tangga baru nami si tripenai pahop pupangguaran ni opung tai ma opung tripena sai pangidon nai matu Tuhan di hoboru jal takas dohon nami so ndata situ tu ada onok tu hoboru bintang naromiris opun no somorop tilok ne bermatua anak pedi hamuriris nang boru petorop. Hau mana bertangga-tangga inna, tangga nai si panengganan, molo nunga berumah tangga, harus saling mengalah satu dengan sahat-sahat di solu, sahat di garas, sahat di botean, nunga sahat di jaloho nakin boru dohot hohela, pamasu-masuan sian Tuhani, saya tanyang nami, sahat matu banggabean, sahat matu barhorasan, imahata sa kami bamulate ma. Molea tema di Tuhan, molea tema di hita salutna, dihamu abang nami, doh kakak nami. Disun rodo hami sa tongotongan ipungwata, mengadopi gokomuna, do jojobuna, ima di parmulini borutta. Jadi di dohonon nami, tu abang nami, berbahagialah karena anak kita sudah menerima pemberkatan nikah. Ima si pasaton nami dilihat Tuhan mahamu akka gajang ni umur asodong lau mamuda-mudai akka geleng tahun. Tu pengantin ma tu hela nami doh boru nami. Si pasaton nami siya tongotongan ipungwata disuruh hami akka babam na borum mabuan ulos herbang tangiang nami akka bapam
marhite ulos na pinasahan ni punguata anggiat ma nasinita ni rohamuna sa isudema di pasahot tuhata takas songon edo ni bapa udam nakaning ingok makahatai akapoda doi asa dinggan tujulanon keluarga ni boru nami do hela nami jadi wasroh nami di siate hela gultum na boy do hamu marsi aju-ajuan songon manikopi hata nami asa dohonom ma songon ido ni aju-ajua boru mangakak masa tua toho tu sai burju maho marsima tua unak katopo di bazai asapina tu kekujur ma tu tobini tapian tung tu dia pe mangalak ka helaku dok boruku tu sima dapota parsaulia Madudu sahat ni solu sahat matu bertiad di tiga ras unga sahat majalo pamasu-masuan perbogaso kamuna di sadarion sahat matung tapang ngabian sahat matu parhorasa Madudu ima hata nami sektor Sikubang atau pinasak ma tu pengurus DPC. Selamat berbahagia untuk iboto kami. Semoga penggeng saur matua. Kami dari DPC Kota Batam mengucapkan selamat berbahagia buat keluarga yang terbentuk pada hari ini. Sidohono nami itu Bapak Uda do inang udah molo tungpe on nabui terbaik kami sian angkaran di DPC Kota Batam ulilas marhata siang gia ma Bapak Uda do inang uda penggeng saur matua rap do aka pinopar. Sekali lagi kami mengucapkan dari pengurus DPC Kota Batam selamat berbahagia buat iboto kami dan lai kami. Asa dohono ma songon nido nina tua-tua pinatikot tujur matu topi tapian manang tu dia pemangalaka iboto kuro leko saya tu tisima dapotan parsaulian. Madudu Titina pinoba kulang-kulang pangarahuna molo tumpe ulos itu rabu na boy terpasa sa DPC Kota Batam say godang ma pinasuna Madudu songoni ma hata siya DPC Kota Batam pasat tami ma muse tuak ka nama do hata mauliate musik nama tulang Hu pasat tami man no tuhamuna opo jono atam masih boleh lu dole pasat tami boha tu kita pasat nami sini agak ni opunta na parjoli tanggodo inna urak di bulu tanggo amma urak di bala tanggodo ni dok ni alai tanggo amma ni dok ni bala dihita na marbaran marga sinaga suhu dok marga situmorang suhu dok padianga suhu adong dotan itu tua gokod do siadovan jojo do sialusan di jauh-jauh bang rodo hami sian persanggean marga sinaga ina marlas ni roha hita dar sadario ima nang mazalo perbogason per rumah tanggaun ima boruta jadi amat tade batama namanggohi pasu-pasuna di tasaluna asang dia ma atong diramoti Tuhan nang songonima di pengantin ya nakanian nung masuk kami tu bagasan utolaman nang dibabola ni marga gultom au marga sinaga sukni huta da unikku masuk tu desi dang marga tungo orang auda masuk sinaga sukni huta ada sarupa do molo mariboto tu situ orang sukni huta mariboto mau tong tu marga sinaga sukni huta da songoni manang padiangan jadi di boru nami rodo hami siam marga sinaga ima sukni huta dinamarlan hiroha di dikion lau pasahaton ulus nagajang sitorok rabu ulus na hafal ima tu boru nami adong dohatan ina dua-dua ramad dokon tuhamuna pengantin na baru hau gala-gala ma pajakitan ni si Zakius manang na tu dia pe humalaka amat tadi batama nama dongane hamuna di parrumah tangga muna di boru nami Madudu songoni be naboy hami nalapasaton ulosan non pasaton nami ma ulos nagajang saha ni solo main na sahat ma atong tubotea nung di pasat tamin ulos nagajangi tuhamuna pengantin ditikyon say sahat ma hamu tu panggabean jala sahat ma hamu atong tu parhorasa Madudu songoni ma hata sautik siak kami ala hata marliturgi oti dohudok ko namang balate ma salhutna imanang ojak majalo pardonga saripeon ima buru dot helata di arsa darion
dihamu dong sautan nami, jelas ni rohamu, las ni rohanami. Atong dumu tu anggaran dasar na tapatupa na masa itong-itongan ni pungatta. Roma antu disondongan STM main dong sautamu, STM sepakat. Atong martaba-taba malas ni rohadiamu, jalan makam lote tomat tanah mertua de bata. So ni menang dihamu pengantin saat manusia kami selamat berbahagia lah ya. Jadilah penerang di tengah-tengah kegelapan. Itulah dari kami STM. Atong dono naimi saat ini sulu satu botian 1-300. Masat tayo man nasongan anggaran dasar namion. Sesak mamu gabe itu penggabian jala orang ras butima. Madudu. Disodok ketua DPW. Disodok ketua DPC. Nang perwakilan DPC. Disodok sudah ketua sektor. Alane sisa datangi yang mai tatu debata. Asa harga neon yanak kotaon baru tahun 70-an. So nidok nina dua-dua maroron nami. Rumah ijuk main napado-pado rumah korga. Sa itu pumana nabi suk diamu doh boru nama romarroh. Madudu. Sa ni sulu mau nga satu pertian nung saha ulota di bagasa sadarion saha mahita tu panggabian saha ma nang tupar horasan. Madudu.